Acḥal deg leɛmer-ik a Dda Lḥusin, ɣef i tluleḍ? Ala, ḥaǧa tmurar meqqreɣ, d lecɣal-iw kan i imeẓẓiyen. 65 sna neɣ 66, en 58 i luleɣ. Allah ibarek. Acu n hwa, aṭas i ddiɣ, aṭas i jerrbeɣ, aṭas i xedmeɣ, aṭas i nḥafeɣ, aṭas i rebḥeɣ. Umbeɛd necfa akk fell-asent. D tin imi qqaren lbaraka n leɛmert. Yella win ad iɛic 100 sna, meɛna ad immet ur d-yeǧǧi kra. D awal lɛali, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Yella wayeḍ iɛac ciṭuḥ, meɛna yeǧǧa-d xilla. D tayi mi qqaren lbaraka deg leɛmert. Allah, d lbaraka, d ṣṣeḥ. Mačči d win ara iɛicen 100 sna i d lbaraka. Tura ad k-d-iniɣ yiwen umeslay, iwumi ɛzizeḍ, yeɛni, ad k-d-iniɣ yiwen umeslay, ifka-yaɣ-d Rebbi ar ddunit cadeau. Akka, ih. D lehdiya. Lehdiya ur tettuɣal ara. Ur d-tettuɣal ara, abrid kan. Win iččan ičča, win ur nečči ara tarbuyt tekkes. Akka, akka yella lḥal. Alors, wa iqsem-as Rebbi 80, wa 70, wa 50, wa 60, am voyageur, kul yiwen anda ara yers. Akka. Neɣ ccɣel les unités, kul yiwen ad as-d-ifliksi. Ṣaḥit, umbeɛd, lɛebd i d-ixleq Rebbi d aḥlal, d umɛin, d ucbiḥ, d urbiḥ, ilaq ad ifares ussan lɛali. Tettedduḍ akka tura, aql-aɣ nettḥewwis, ad nfares ass-a. Truḥeḍ ar tebḥirt, fares-itt. Truḥeḍ ad tekseḍ lmal, fares-itt. Truḥeḍ ar lmerḥum neɣ ar umuḍin, fares-it. Truḥeḍ ar tebḥirt, kif kif. Kul ass s lehdiya-s. Kul ass s lmeɛna-s. Alors, ur ilaq ara ad teṭṭafareḍ tiswiɛin n diri. Ass-a waqila ad cerɛeɣ wihin, waqila ad sxeṣreɣ lehdur, waqila i tin imi qqaren yir ssuq, yir lxuluq. Ad tḥeddreḍ ḥaca ayen n diri. Acu i d-ifka Rebbi l'exemple lɛali? Tizizwit tdewwir ḥaca f ayen ẓiden, f ayen inewwren. Acuɣer izi i tdewwir ḥaca f ayen iɛefnen? Akka, alors nekkni, ncallah, ad ɣ-iǧɛel Rebbi d iferṭeṭṭa, d tizizwa, ad nettfaras ussan, ula d Rebbi sebḥanu ad ifreḥ yis-neɣ. Awa, tufiḍ medden akk akka yettxemmimen, ilaq ussan da tewweḍ ddunit. Ala, llan yizan, mi llan yizan, lawed llan yizan yimdanen. Yimdanen, akka. Llan lɛibad ad isqebbi acamir-is ar ccreɛ. Wiyaḍ ad ikeččem ar leḥbes ad ittaɣal. Wa ar yir ssuq, ar yir lxuluq, ar umenɣi, ar yir meslay, ar, yeɛni, amek qqaren. Yenna-yas yiwen umusnaw daɣen, yenna-yas, s wayen n diri, meɛna daɣen ara tɛelmeḍ, ara tissineḍ lqima wayen lɛali. Ɛla kulli ḥal, ixleq Rebbi asennan, ixleq Rebbi lwerd, d ṣṣeḥ. Bac ad tferqeḍ gar-asen, alma tɛerḍeḍ ayen n diri-nni, bac ad tɛerḍeḍ acu yeswa wayen n lɛali-nni. Lameɛna lɛebd, yeɛni, ad ifren kan lehna. Ifka-yaɣ-d leɛqel. Lehna. Tiẓudya, ussan irebḥen, atan teṭṭalliḍ deg ussan-agi d iṭij, Allah ibarek, rrbiɛ, sawsiya, aman ttcercuren, ad teẓreḍ amkan-agi anda ara naweḍ akka. Ad k-d-fkeɣ, ad k-d-awiɣ yiwet tmacahut tabesṭiṭuḥt kan, neɣ ma nesɛa lweqt ad nawi kter. Yeɛni, tamacahut-agi tcudd ar lmeɛna, ar tiẓudya, ar lehna, ar lemwansa, ar lehdiya, c'est-à-dire, lehdiya-agi, d ayen ara tefkeḍ i yiwen, yeɛni akka, tcudd ar wakka. Yekker-d yiwen umɣar, yenna-yas i mmi-s, aql-i ɛyiɣ, ur ttsewwiqeɣ ara, yenna-yas, ad tsewwqeḍ, ad yi-d-tawiḍ ayen ẓiden. Yenna-yas, ameɛna ḥader ad d-tawiḍ tamemt neɣ ddegla neɣ s tenweḍ, d tigi i iẓiden. Ṭṭil ayen i iẓiden, awi-t-id. À part lmakla-agi. Winna idewwer ssuq azekka-nni, dewwer, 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 isɛewweq-it. D acu ara s-yawi? D tamemt, mačči d tamemt. D ddegla xaṭi. Idewwer ar ssuq lmal. Yufa dinna yiwen wergaz iẓra mmi-s n weltma-s. Acḥal n ssna ur myagren. Wa Kanada, wa deg Wehran, ḥaca kan akka, ur ttemyagren ara akk toujours. Lḥaṣun, ma d kečči i d Saɛid, ini-as d nekki, ini-as nekki d xali-k, ma labas, ma ur ken-yuɣ wayra, ttrun. Ttrun deg lemxiqa. I weltma-nni, ma labas kra, ini-as ad ak-d-awiɣ 2 kilu n tasa, neɣ 2 kilu n weksum, awi-yas-t. Ini-as xaṭi, bxir i nella, nesɛa kaṭ-kaṭ, nesɛa lḥara, bxir, ma yella ukan, lḥemdullah, deg teswiɛt lxir, ad ig Rebbi nḥedder ḥaca i lfuruḥ, ɣ-imneɛ Rebbi deg lquruḥ. Allah, ini-as lḥemdullah, ya Rebbi, imi k-ẓriɣ, win daɣen, ini-as lḥemdullah, imi k-ẓriɣ. Lḥaṣun ttrun, ttrun, xaqen. C'est pour ça qqaren d agujil ula s tamart. Ma yella weḥd-k i tettɛiceḍ, ur tufiḍ acu. Mais ma yella tesɛiḍ baba-k, tesɛiḍ yemma-k, tesɛiḍ jiji-k, yarmi ttrun. Umbeɛd win yettmuqul-d kan f lebɛed. D acu i s-yewwi i baba-s? Yewwi-yas-d, iruḥ ɣer ubucri, yewwi-yas iles. Iles. Ini-as amek akka, baba-s-nni, ini-as amek akka d iles i d-tewwiḍ? Ini-as ufiɣ sin, ad teẓreḍ a lɛezza, a lemḥibba, ad teẓreḍ, ini-as yarmi ttrun deg wayen yeɛni i tella tudert lɛali. Ini-as ufiɣ d ḥaca lhedra-nni i iẓiden. Ini-as atan wwiɣ-ak-d iles. Yeɛni ccah d umeslay zik-nni ttawin timɛayin. Ttawin yeɛni akka ayen isedhuyen. Am temɛayt-nni n Sidna Luqman, nni-ak, yewwi-yas-d ikerri yiwen, yenna-yas i Luqman-ayi, ɛalayhi ssalam, yenna-yas efk-iyi, kkes-iyi-d snat n tecriḥin akk i d lɛali zzit. Ikkes-as-d iles d wul. D wul. Umbeɛd, iɛawed ifka-as-d ikerri nnaṭnin izla-t, nni-as kkes-iyi-d zzit ticriḥin n diri akk d-is. N diri. Ikkes-as-d daɣen iles d wul. Amek akka tura? Swaswa. Ini-as d wiyi kan i yellan deg umdan. Ini-as ma la d lɛali-hen, ini-as ulac ad d-iffeɣ wayen ẓiden. Ma la diri-hen daɣen wiyi, ad yuɣal akk diri-t daɣen. D awal, Allah, ad d-taraddem, ncallah, ibarek, ad ibarek Rebbi sser, ncallah. Yuḥal ma myigren lɛeqqal. Tettrus-d ṛṛeḥma, tettrus-d leɛqel. D'ailleurs, win issen ad ihḍer, d win issen ad isel. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Akka, d tameẓẓuɣt i tettakeḍ, tettrejistriḍ, tceffuḍ f wayen lɛali. Ddunit-agi, nɛag tezgelli d tawenza. Tfehmeḍ? Wa yerbeḥ, wa yexṣer. Wa yufa, wa yesruḥ. Yak yiwen yesruḥ akka amelyun deg ssuq. Yettsebbir. Yir ṣṣbeḥ, waya d waya n wass-a, yir ur fettḥeɣ ara f ayen iqumen, yella yiwen isla-yas-d yettsebbir, akka yettneɛɛil akkit. Ini-as af lbaɛyeḍ, netta ziɣ d netta i yufan amelyun-nni. Ini-as wa yufa, wa yesruḥ. Win i yufan, yefreḥ, win yesruḥen, yenṭer. Yenṭer, yettwaqreḥ. Yeɛni ddunit daɛni, d ayen i k-d-nniɣ, acuɣer i qqaren daɛni, ad ig Rebbi iwwi-tt sseɛd deg twenza-s, lṭufan ama ad d-ilal. Taqcict daɛni asmi ad tezweǧ qqaren-as, a s-iqwem Rebbi sseɛd-is. Akka, akka, ma yedɛa-yak yiwen s lxir daɛni iḥubb-ik d jeddi-k neɣ ad k-in-iruḥ ama ad ig Rebbi tɛaceḍ deg sser. Akka. Llan kra ruḥen, atan arraw-iw ruḥen, tlata. Ruḥen. Sin warrac d teqcict. Allah, rebḥen ar tufan, Allah ibarek, ad nehni i ɣ-ikksen akk. Akka, lḥemdulillah. Atan sɛan ṭumubilat. Lḥemdulillah. Acuɣer i qqaren akken iffeɣ ar berra timɣureḍ? Ḍleq afus-ik, ḍfer-d. Efk rebɛa di rebɛa. Ma tettɣimaḍ deg uxxam, ad irɣ ubernus-ik, neɣ ad tennaɣeḍ d tmeṭṭut-ik. Ẓriɣ. Ẓriḍ? Tura nekkni, surtout nekkni mi nezdeɣ wedrar. Nni-as adrar iqecceɛ arraw-is. Twalaḍ. Lketran tura n yeɣriben, ad truḥ tura Fransa, lketran d imesdurar. Imesdurar. Iwacu? Tura widak yellan aɛraben, yettilin deg umkan n luṭa, xeddmen tafellaḥt, xeddmen akkit, sɛan deg wacu ara ɛicen. Adrar d acu ara tɛiceḍ? Alors, deg zik, Leqbayel tteffaɣen. Nettaf-t deg Wehran, deg Ɛennaba, deg Skikda, deg Ṣṣeḥra, anda tɛeddaḍ, nettaf-t. Iwacu? D adrar i sen-ixedmen akkenni, ulac akal. Acuɣer i qqaren yakan, ruḥ ar leɛmara ad tɛemreḍ. Ruḥ ar lexla ad texluḍ. Akka, d tidet. Cfiɣ i yiwen umussnaw akken, nni-as ddunit-ayi am ṭṭabla n leqmar. Nni-as ḥedd irbeḥ, ḥedd ixṣer, nni-as ḥedd ittferrij. Ittferrij, ur irbiḥ, ur ixṣir. Maɛlum, ṭṭabla n leqmar yiwen ma yerbeḥ deg-s. Ih, yeɛni, d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Parce que win irebḥen, wten-as tisegnit bac i d-yettaɣal ar din. Akka, ih. Allah, akka, ih. Wigi mi qqaren ṭṭaf, ṭṭaf, tin Rebbi tettaṭṭaf. Ferfer, yiwen wass ad d-iferfer, deg udfel ad d-bin deg lber. Ulac am ṣṣeḥ. D tidet, d tidet. Lɛebd yettɛicin deg ṣṣeḥ. Ɣas ad terbiḥeḍ, ara tselkeḍ ɛla xir, aqerruy-ik deg igenni, ad k-yefk Rebbi leqder, ad k-yefk Rebbi, d'abord, qqaren-ak ilaq ad tesɛuḍ ayen ur nettnuz ara. D acu ur nettnuz ara? D leqder. D tidet. D sser. D ṣṣeḥ. Yettnuz sser? Ur yettnuz ara. Wellah, wa tefkeḍ fell-as imelyan. D lhiba. Qqaren-as zik sser am uɛeqqa n lɛeḍs, ma yeɣli, ma yeɣli-yak dayen. Voilà, d lqima. Wagi, ilaq ad ngardi lecɣal-agi. Nniɣ-ak yiwet n temɣart tetteddu akka deg ubrid, iruḥ-d uqcic s uvilu. Iruḥ iẓewwef-d, ur iquder ara meskint tamɣart-nni, isseɣli-tt. Umbeɛd tamɣart-nni meskint tesseɣli-tt, tejmeɛ iman-is deg lqaɛa. Winna ittaḍsa, ittaḍsa mi tt-isseɣli akken, ittaḍsa ikemmel s uvilu-nni iruḥ bac ad s-yini samḥ-iyi, neɣ ur yettwarebba ara. Iruḥ. Tenna-yas: "Rǧi a mmi." Tenna-yas: "Illa d acu i k-d-iɣlin." Tenna-yas: "Uqel-d." Umbeɛd iqqel-d iṭṭalay-ik: "D acu, d acu i yi-iɣlin, d acu?" Tenna-yas: "I k-iɣlin d sser." Tenna-yas: "Ayen i k-iɣlin akken ur t-tettafeḍ ara." Ini-ak tuget n lehlak ittekk-d deg win itqellqen. Win itqellqen am win iwten amesmar deg ttejra. Ayen ibelɛen d ssem akter wala ayen i d-ibanen. Ha? Taqerruyt-nni kan i d-ibanen. Teẓriḍ? Alors, ncallah, ad nili d imcafɛen, d imawlan n lxir, d imawlan n lɛafiya, d imawlan n lemwansa. Atan, teẓriḍ? Teẓriḍ? Amek i s-qqaren i lalla kayi? Wagi agelmim n yiker. D akrar-nni, zik-nni d aqḍar akka. Iyya ad neffeɣ ɣer berra. Illa yiwen n umɣar ɣur-neɣ yeqqar-d akka, yiwen usefru, annect-ilat, f isem n leṭyur akk. Umbeɛd akini, as-ini siwel a ṭṭir, ad d-ini s isem-is, ay aziweǧ, siwel ay amergu, siwel ay isɣi, as-d-yini lemtel-is. Cfiɣ-d akka ɣef tlata kan, as-yini siwel a lbaz, win i yuɣen laṣel deg uzniq ifaz, win i yuɣen yir laṣel ddwa-s aɛekkaz. Allah ar akka. As-yini daɣen-nni, siwel a taḥemret. Argaz icbeḥ s tmekḥelt, tameṭṭut tecbeḥ s tmeḥremt. Ini-ak, zik daɣen amek ad ttxemmimen, qqaren-ak siwel a bururu. Tameṭṭut ur nettaru ddwa-s ad tennebru. Ṣṣeḥ, qqaren daɣen win ibɣan ad d-ixḍeb, ad yeɛnu laṣel. Win ibɣan ad igzem aksum, ad yeɛnu lmefṣel. Teẓriḍ? D ṣṣeḥ, lmefṣel tusma ur yettneɛtab ara zzit. Ur yettneɛtab ara. Teẓriḍ? Anda tafeḍ tizegzewt am ta, anda tafeḍ ṛṛeḥma am ta, anda tafeḍ lmal am wa, anda tafeḍ akka, yeɛni, iṭij, yerna aql-aɣ deg tmurt-nneɣ, deg taddart-nneɣ. Zik yakan qqaren-ak ad ken-iǧɛel Ṛebbi d adewwar, ad ken-iǧɛel Ṛebbi d taddart, ad ken-iǧɛel Ṛebbi d adrum, ad teṛwum aɣrum, ncallah, ad ken-imneɛ Ṛebbi deg lehmum, ncallah. Ad ig Ṛebbi teṛwam aɣrum, ncallah. C'est-à-dire, c'est la même famille. Akka, akka. Qqaren daɣen qqim deg uxxam-ik, ad yiɣzif leɛmer-ik, kečč lḥeqq-ik, qmec tiṭ-ik. Anda tafeḍ akka ṛṛeḥma, tagi, Allah ibarek. Teẓriḍ? Allah ibarek. Allah ibarek. Bien sûr. Iṛumyen daɣen qqaren-ak il faut goûter à la petite vie. C'est-à-dire, même s teqbaylit, ilaq s teqbaylit kan i yecbeḥ. Ini-ak ilaq ad tɛerḍem ddunit tabesṭuḥt qbel. Deg ucrured ar weḥrured. Ẓewwer arkas ad tafeḍ asebbaḍ. Tfehmeḍ? Allah ibarek. C'est-à-dire, ad tmecḍeḍ i lmal, ad txedmeḍ tibḥirt, ad tleqḍeḍ azemmur, ad teččeḍ aɣrum d umureǧ. Ad tiniḍ lbenna n ddunit. A sidi wendadda-inu, ad teẓẓgeḍ taɣaṭ-ik. Ad teqqimeḍ libre akkagi, ulac lxuf, ulac anat. Lqelqa. Yerna ini-ak argaz yellan d sage, yerwan leɛqel, yerwan tawat, ur yettḥibbi ara tixutam n ddheb, ur yettḥibbi ara les conforts. Ad yettḥibbi ad ileqḍ azemmur, ad yettḥibbi ad d-ibrez targa, ad yettḥibbi ad d-irécupéri ayen yettwaḍeqqren ad t-yečč, neɣ ad t-yejmeɛ. Tura, ur trumarkiḍ ara, taggara-yini qewwa takebbur, lɣaci, s imeẓyanen, s imeqqranen, tura ur ttḥibbin ara ad d-sṭren, ɣur-s am akken ad d-isṭer deg nnivu, ma li meslay d medden, ma li ira ixdem lxedma akka-yi, ɛelmeɣ-ak d akka. Ma ruḥ ad kkseɣ taɣeddiwt, tsetḥiɣ. Qqaren-as atan, ur iqenniɛ ara, ur iqenniɛ ara. Nekk par plaisir ad kkseɣ taɣeddiwt, ad kkseɣ taga, ad d-leqḍeɣ ayen ittḍiɛen. D'ailleurs, qqaren-ak llant snat leḥwayeǧ ur ilaq ara ad tmenṭareḍ deg iberdan. Par exemple, tufiḍ aɣrum, jmeɛ-it-id. Ur ttḍeqqiren ara aɣrum, ça se jette pas. Rrezq. Cfiɣ zik, ad iddem, ma yufa aɣrum yettwaḍegger, ad t-id-iddem, ad t-issuden, ad t-ixdem akka, wa t-iref rrif. Ad k-icebbeḥ Rebbi, ncallah. D awal lɛali wagi, d lmeɛna tameqqrant. Ad tt-id-récupériḍ, ad tawiḍ ad teččeḍ neɣ ad tawiḍ i lmal. Akka. Tella daɣ yiwet lḥaǧa aṭas ur tt-nessin ara. Aɛebruq-nni, aceṭṭiḍ si dessini le drapeau, le drapeau. Senǧaq. Asenǧaq. Ɣas akka tufiḍ seg lqaɛa, wwin-tt-id waman deg terga, ilaq ad tt-id-récupériḍ, ad tt-terseḍ deg umkan n ṭṭmana, deg umkan deg ay ttwaḥadren, neɣ ad tt-greḍ. Tesɛa azal-is. Mmuten luluf n medden. Mačči d aceṭṭiḍ kan labud, yesɛa lmeɛna. Ad teẓreḍ i yemmuten, ad teẓreḍ i yettwatorturin, ad teẓreḍ yiwen ɣur-neɣ dagini, ur nessimɣur ara ameslay, gren-t lḥebs n bu 14, s ibeddi i gganen. Lqaɛa teččur ḥacakum d lewsex, d idammen, d ayen ur nemɛin ara akk. Ad teqqimeḍ ad tfuḥeḍ. s ibeddi akka, mačči d kra, yerna ṭṭlam, ur ɛlimen d azal, ur ɛlimen d iḍ, ur ɛlimen yermi i mmuten dinna. Msakit, ad yerḥem Rebbi. Tura, yeɛni, annect-agi akk i yeḍran d yergazen, mazal ad nestehzay. Tamurt-nneɣ, Allah ibarek. D tamurt n lxir. Amer ur d-nhedder ara s teqbaylit, ad d-tṣewwreḍ akka, ad d-tiniḍ aql-ak deg l'Australie. Wallah, ar akka. Neɣ deg la Norvège. Ḥeqq Rebbi, ar akka. Meɛna ad d-slen i ṣṣut-nneɣ, ad s-inin daɛni deg Ukeffadu. Wallah, ar akka. Agla-nneɣ nettḥeqqir-it, agla medden nettɛuzzu. D tidet. Teɣriḍ kra, a Dda Lḥusin, akka Allah ibarek, d amussnaw, teɣriḍ? Ɣriɣ ara kan akka, d leqraya n ubrid kan akk. Iya, ur tekcimeḍ ara akk lakul deg leɛmer-ik? Kecmeɣ. Kecmeɣ kan akka, mais cours fin d'études kan akka. Baqi Allah ibarek, ciṭuḥ-nni yeqqel d xilla. Labud njerreb, netwerreb. Leqraya mačči deg likul kan, tella deg ddunit. Yella yiwen umeslay qqaren-ak win issnen axir wala win isɛan. Nɛam. Ma tesɛiḍ, d kečči kan i inefɛen. Akka. Mi ma la tessneḍ, ad tessekneḍ tafat i medden. Akka. Am Si Muḥ Umḥend. D aẓawali. Meɛna ṭṭilla n wanda i yessaweḍ lqers-is. Atan yettwabdar kul ɛṭil deg les télévisions, deg les radios, deg les livres, xedmen fell-as les recherches. Mačči d Mulud Mɛemmri, d At Mangellat, d wihin, d wagi, tekksen-d, yeɛni imawlan. Ttagmen-d ɣer ɣur-s. Yergazen, ad tḥeqreḍ iman-ik par rapport ar ɣur-sen. D tidet. Deg wayen ifazen, deg wayen yeɣran, deg wayen itɛeqqlen, deg wayen ifehmen, deg wayen, nekk ma ṭṭileɣ akka ṭṭiyyara deg yiḍ, ad twaliḍ ṭṭrasi, tikwal d lehwa, tikwal d absis, tikwal kada, yerna yeɛlem anda ara yers. Ad leqraya, ad tamusni. D tidet. A winna yemma-s i t-id-iǧǧan, ilaq ad tewwet abruc ar uqerruy-is. Allah, ar akka. Qqaren akken idmaren, idrimen. Allah. Acu lleḥm n leḥs, rreḥm n rreḥm. Ma yella yezzux, cenna. Wa ad tafeḍ inehher lbabur, annect udewwar-agi. Ikumya, ṭumubilat, ad tmecqart lemwaji, win iqqaren aɛwam lebḥer la isemmi. Allah, ad yerḥem Rebbi lwaldin-ik. Akka, amek argaz am ur tettakeḍ ara leqder i win i t-id-ixedmen, i win i t-ittṛipariyen. Akken akkit merra d lqaryin, d lfahmin, d umɛinen akkit, Allah ibarek. Llan kra daɣen i ulac akk ya. D tin i wen-d-nniɣ akken, win iheddren d win ur nessin, am win irefden adrar neɣ sin. D tin i wen-d-nniɣ akken, acḥal leṣnaf n lɛibad i yellan. Acḥal les sortes i yellan deg lexrif. Illa uberkan, illa uzeggaɣ, illa umelwi, illa. Acḥal les sortes i yellan deg tẓurin. Acḥal les sortes i yellan deg texsayt. Acḥal les sortes i yellan deg ṭumaṭic. Acḥal les sortes i yellan deg felfel. Acḥal les sortes i yellan deg yergazen. D tidet. Llan yergazen d lemwansa tameqqrant. Ad yerḥem Rebbi lwaldin. Acuɣer i yuɛren am ara tnasbeḍ yir lɛibad? Ini-ak yir lɛibad, am ara k-id-nasben am unajel. Ad k-d-awin tiɛeqqayin au départ d tizegzawin, vert. Ad s-tiniḍ axir ad tekka Sidi Rebbi. Umbeɛd ad idewwer la page, ad qqlent rouge. Umbeɛd ssmana nniḍen ad qqlent noir. D tiberkanin. Netta lḥaǧa taberkant, aɛudu billah min cciṭan rajim. Allah, akka yella lḥal. Ay d-rniɣ d yiwen wawal, ḥader ad fqɛen widak i d-isellen, d awal kan i t-id-iwwin. Ama ak-id-ɛawin win i k-iḥubben, ad k-yini ad k-imneɛ Rebbi deg snat leḥwayeǧ, ad k-imneɛ Rebbi deg icebḥanen d iberkanen. Icebḥanen d sbiṭar. Am la peinture-is, am widak i ixeddmen dinna. D ifirmiliyen d ṭṭebba, kullec en blanc. Akka? Akka. Ma d iberkanen, d axxam n ccṛeɛ. Kullec d aberkan. Teẓriḍ? Allah yarek. Ma ur tettcaraɛeḍ ara, ma ur tettṣwanayeḍ ara, aql-ak-id deg listiqlal ameqqran. Yerna ɣas thelkeḍ, qqaren-ak win ihelken, ini-ak lehlak am uqjun. Ma yella tugadeḍ-t, ad k-yečč. Ma ur tugadeḍ ara ad iqqel. Lehlak d acu i t-yettarran d lkuraǧ. Akka am nekk ɛeddan 20 sna i sɛiɣ sskeṛ. Lameɛna xaṭi, mačči d aɣbel akk, ttḥadareɣ akka cemma, ur setteɣ les cachets, tikli, lhedra, tettḥadareḍ. Taḍsa, nnecraḥa, timucuha, qqaren-as akken salam yensa-k, la fekkert uddak. D tidet. La kra kul ssmana, kul 500 ad iruḥ ad d-iqis, ad ipiki. Nniɣ-ak ili-k d inijel, ur ttili ara, ur ttmaga ara d lluz. D lluz. Iwacu? Lluz ittnewwir d amezwaru akk qbel ccjer nniḍen. Meɛna lḥebb-is almi ifuk akk, inger akk lexrif, inger kullec, amek ara d-iffeɣ? Inijel ittnewwir d aneggaru, ittak-d tiɛeqqayin d amezwaru. Anajel-agi daɣen ixleq-it-id Rebbi, ɣas yesɛa isennanen, lameɛna yesɛa lmeɛna. Yesɛa lmeɛna, yesɛa ddwa. Deg zik yakan qqaren-ak win ur nesɛi ara kan nnif. Ini-ak anajel i d aneggaru merra deg les plantes, netta i d aneggaru. Meḥsub ur yesɛi ara meḥsub lqedder ameqqran, mačči am tteffaḥ, mačči am ayen nnayeḍ. Ini-ak lameɛna yesɛa nnif, yettak-d tizwal. Dhan warrac. Akka. Yeɛni ttawin-tt-id f urgaz ur nesɛi ara nnif. Anajel, yettak-d tizwar, kečč cclaɣem-ik ur tezmireḍ ad txedmeḍ ccɣel. Xdem, ruḥ ar lɣerba, zzenz. Akka. Ttajer, cbu medden. C'est pour ça qqaren-ak win ur nesɛi, qqaren-ak win ur nerbiḥ, yermi d leɛmayel-is ur neṣliḥ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ama tafeḍ yiwen ṣṣeḥḥa-s, yernu ur yerbiḥ ara. Sik d lefɛayel-is. Iṭṭafar taqerɛut, neɣ iṭṭafar yir mrid. D tidet. Wamma aɣrum iḍmen-it Rebbi. D tidet. Qqar Rebbi. Ih, iqqar yiwen umusnaw, yenna-yak, a lukan ad tjemɛeḍ cci n ddunit akk, ad s-tɛiwdeḍ ad tferqeḍ. Yenna-yak ur d-ittezzi ara useggas ad d-iqqel umerkanti, ad d-iqqel uẓawali. Iwacu? Amerkanti-nni, s wacu i d-immug, iḥrez matalan, ixdem-iten, ixdem-asen investissement. Ftin-d. Wayeḍ-nni, iqemmer-ihen, iswa-hen, iṭeyyer-ihen, ičča-hen. Sik d ccɣel-is i diri. Wagi d aberwaq. Aberwaq, ih. Akka, s trumit qqaren-as les asphodèles. Aberwaq i ssexdamen-t nekni i tilist. Tilisa gar iɣeggaden. Iwacu qqaren-ak aberwaq, ur inegger ara. Ur inegger ara, irna deg lexrif neɣ yettɣara akkenni. Asmi ara iɛawed ad d-iffeɣ deg umkan-nni yakan, ur yettneqqil ara. Xtaren-tt-id exprès, bac ur tettneqqil ara tilist-nni, ad teqqim akkenni. Ad neqqel ḥaca ma d irgazen. Ini-ak ulac acu i yesseɣlayen argaz, ḥaca ma d asmi i yesɛa tiqcicin. La famille nombreuse, yeɛni toujours yetteɣlay. Même ttejra qqaren-ak terreẓ tseṭṭa fay turu. Fay turu, akka. Tixsi, tenna-yas seg wasmi tt-id-sɛiɣ ur teswa zeddigit. Tella yiwet taddart dagi ɣur-neɣ, ini-as iɛeggeḍ akka yiwen akka deg yiwet tiɣilt, ini-as ferḥet ay aɛdawen-iw, meqqrit warraw-iw. Meqqrit i ccwal, mačči i ccbaḥa, mačči ɣer côté nnayeḍ. Akka, zik ttxemmimen ad d-arun medden xilla lwacul, ad sɛun xilla lwacul. La force. D lḥadda. Akka. Nɛegg-d alors, amɣar-agi-nni meskin yesɛa, yeɛni, tiqcicin ḥawla. Umbeɛd tezweǧ akkin, ta akka, ta akka, netta d lefḥel, yeɛni, d ttajer n lmal, iɛawdiwen, iserdyan, abeqri, a sidi, d lefḥel, d argaz lɛali. Umbeɛd yiwen ubrid iqqel-d deg ssuq, tenna-yas tmeṭṭut-is, atan ɣran-ak-d, ssawlen-ak-d deg yiwet taddart, waqila sɛan aproblème d yelli-k, Lwiza, nnan-as, ruḥ ad truḥeḍ ar ɣur-s. Iqqel yakan meskin sin sin. A sidi, ddu, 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 yewweḍ ar taddart-nni, akka lǧameɛ, tella tesselt akka tṣubb-d tissi, qqaren tissi? Tissi, un torrent akka gini. Wwḍen-d, yewweḍ ar dinna, "Ssalamu ɛlikum, ṣaḥitu, wac rakum, ma labas," kada, nnan-as, "Knu, knu, knu, ma wac k-id-tewwet tissi-nni uqerruy." Ini-as, "Ɛemmi-twen lḥaǧ, deg wasmi tt-tessnem, ur ssineɣ ara akk kennu. Daymen aqerruy-iw deg igenni. D afenṭazi." Ini-as, "Meɛna imi d-sɛiɣ Lwiza, ad knuɣ, ad rnuɣ." C'est-à-dire, mi ara yesɛu yiwen akka lmuɣellaba, obligé ad tawiḍ tama n wadda. Akka. Zik-nni d timucuha akk i rebḥen. Timucuha, lemtul-nsen d ccɣel lqanun. Ma yenna-t-id ulac din ara s-tekkseḍ lqanun. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Lqanun ad t-tṭebbqeḍ normal deg temɛict-ik, ad tafeḍ ɣur-s. Lɛar d awal. D ṣṣeḥ. Ad d-yiwet deg lḥaǧa, ak-yini ḥader aya d waya, sik ḥader. Mliḥ, d ṣṣeḥ. Tani iɛawdiwen. Beqray dagi gganen, yak? Dagi gganen. Mbeɛd ur ttwakren ara, ad yas umakur. Ur ttakren ara, taggara ur ttakren ara. Wallah, wallah, ma ttakren. Yiwen akka, yenna-k deg ubrid n Jijel daɣen, llant akka deg rrif n ubrid, akka deg leɣwabi-nni, tmunasin. Akka. Meskin d nniya, iwwi-d akamyun, yenna-yas, ziɣ waqil ur sɛint ara imawlan. Yenna-yas, isseddi-d akamyun kan, iččur, iččur akamyun. Aywa. Nek umbeɛd, netta law d amdan ur nesɛi ara leqniɛa. Leqniɛa, ur irebbu ara. Ur irebbu ara. Imawlan n tfunasin imi faqen belli ttwakrent, nnan-as, "Wayi i yessawḍen akka, ad iqqel daɣen ad d-yawi." Ṣaḥ, ad d-yuɣal. Ɛussen timir, sɛan akk la sécurité, la ixelleṣ tafunast d yelli-s. Ar sizin-as akamyun-nni, ira tifunasin, ixelleṣ ayen ur yečči. D awal lɛali. Ad nernu yiwet tmacahut daɣen, ɣef lemɛani toujours, li qqaren-as s trumit les leçons de morale. Deg-s asɛewkez, deg-s asrubbez, deg-s lewṣaya, deg-s nnehwat, deg-s asmekti, deg-s asdekwel, deg-s aṭas n leḥwayeǧ, timucuha. Ini-ak llan sin akka ttruḥun deg tmurt ɛla tayeḍ, deg udewwar ar wayeḍ. Wwḍen-d ar yiwet tiɣilt am dagi tura, Nnan-as dagi tura ad neṭleb Ṛebbi, ad nedɛu i udewwar-agi. Nnan-as atan jehlen, ttḍeqqiren tiqraɛtin, ur mɛinen ara, ur ḥmiden ara Ṛebbi, ilaq ad ḥadren tamurt-a, ma d cceṛ ur sen-nettbudd ara, ma d lmut ur sen-nettbudd ara, ad sen-neṭleb yiwet lḥaǧa, ad sen-d-iceyyeɛ Ṛebbi, refden ifassen-nsen, nnan-as ad sen-d-iceyyeɛ Ṛebbi ccwal, lɣerb ccerq. Nnan-as ad sen-d-iceyyeɛ Ṛebbi, yeɛni lqella n lehna, lǧebla usaḥel. Lǧebla usaḥel, ça veut dire deg ucerruq ar uɣelluy. Ikker-d yiwen umeksa ddaw teẓrut, ziɣ ur t-walan ara. Ikker-d fell-as, yenna-yas ḥader ad tettum, yenna-yas mačči lǧebla usaḥel kan, ula deg umnar ar daxel. I tura, deg umnar ar daxel, i yexxamen tura tella lehna. Ulac lehna, tella lxawa, tella lemḥibba. Zik ma yekcem-d xali-k d taḍsa. Ma yella truḥeḍ axxam n zizi-k d kif kif. Ṣṣeḥ, zik d'abord tiwwura ur ttderriɛent ara akk ya. Lɛar d ṣṣeḥ. Alma tderreɛ leɛca, ma yerna ɛend Ṛebbi xawa. Ur tesɛiḍ ara lmerqa, ɛedda lǧar ad d-tawiḍ seksu, ɛedda awi-d iɣi, ɛedda awi-d tarfa, ɛedda awi-d taga, ad tsemma yiwen uxxam. Tura ad tini qqaren akkenni, d tafat icban ṭṭlam, d tawat, nerwa, lameɛna ulac lferḥ. Ulac lferḥ. Ulac zzhu. Aql-aɣ ṭumubilat, nesɛa lkunfur, nesɛa aman iḥman, nesɛa lgaz. Lameɛna ma d lferḥ, d lxir kan. Zik i nferḥ wala tura. C'est pour ça i k-d-nniɣ ilaq toujours ur tessuyeḍ ara ddunit-nni tabesṭuḥt. D tin i d-ittawin l'énergie, lḥayat. Ama ad d-bruɣ i ugelmim ad sweɣ tibḥirt, d zzhu. Tfehmeḍ? Ama ad tẓeggeḍ lmal d zzhu, ama ad tezruḍ iɣid d zzhu, ama d lbenna merra. Akka. Mi ara d-ixdem yiwen lḥaǧa s ufus-is, bnin axir mi ara txedmeḍ s uf n ṭṭabla. La vie moderne-agi, ad k-tḥader, meɛna ad k-tessemxel. Am win isruḥen tagest n ddheb, yufa-t-in lfeṭṭa. Ayen i tesruḥeḍ ay axir wala ayen tufiḍ. Ula d zzenzla, ma yella txedmeḍ lɛaliya d tiɛlayanin, zeɛma ad s-tiniḍ, dɣa ma twet zzenzla deg-k ara tkumaṣi. Zik-nni asmi nbennu deg lqaɛa, ur nsell ara akk i zzenzla. Ur neɛl akken i waqila tewwet leɛca. Ur s-sliɣ ara, parce que aql-aɣ deg lqaɛa. Tura tettruḥuḍ akka, tettuɣaleḍ mbeɛd imir-n ttaddren akk lmalayek tiɛzizin, a Widris, akka. D'abord, ad k-d-fkeɣ yiwen le repère, yeɛni, deg lemɛica n taddart. Amek yeɛni i ibeddel Ṛebbi iqudam, ibeddel Ṛebbi udmawen. Yenna-yas i Tmangellat, anef-iyi kan, lecɣal akk beddlen amkan. Zik ad d-teffɣeḍ akka deg taddart, ad d-tmagreḍ medden, isuffeɣ-d lmal, lxal truḥ ɣer lɛinṣer, wa yewwi-d aslen, wa yewwi-d ulmu, wa yewwi-d lexrif, wa yewwi-d takermust. Lḥaṣun, ar ccɣel merra iṣelḥen i ttruḥun. Akka, ar wayen akken i tt-id-iǧǧa Ṛebbi i tt-id-nufa. Tura, tenneqlab akk, amar ad s-teṭṭfeḍ l'appareil-agi tura, amikru-agi, ad s-tiniḍ, i kečči anda tettedduḍ? Akken ad d-qisseɣ aṭansyu. I kečči, ad d-fliksiɣ. I kečči, ad xedmeɣ lbilu. I kečči, akken ad d-kkseɣ lplaṭ rrẓeɣ. Lḥaṣun, ṣaḥit. Lḥaṣun, d tin imi qqaren yir ssuq, yir lxuluq. Wallah, ar bxir i nella, ar labas i nella, lameɛna ḥeqq Ṛebbi, ar lferḥ acu ayen iɛeddan. Kečči ara tecfiḍ di Remḍan n zik, illa kra inbeddalen deg yimir ar ass-a, Remḍan n zik d win n tura? Am igenni d lqaɛa. Mliḥ akk ya. Remḍan, netta yessa ad d-yaweḍ. Deg wayen i yessa, yella wayen yettbeddilen. Kul taddart, dagi ɣur-neɣ, ama deg Imeɣdasen, ama dagi tella yiwet taddart ihin deg Imeɣdasen, nekkni daɣen nesɛa yiwen ccix, yesɛa ajewwaq, ajewwaq-nni d icc n uzger, mi d ameqqran yesɛa taẓemmart. Netta i ɣ-d-yeskarayen ɣer ṣṣḥur, yettruḥu axxam axxam. قاموا قاموا يا عباد الله، واشربوا يرحمك الله. Tut! Ankret. Akka. A sidi, ad ɛeddi ar ukarti-nni, ad ɛeddi lḥara ufella, lḥara n wadda, lḥara n wayen. Ass n lɛid, ad yeqqim deg uxxam, ad isers aswal, kul axxam ad s-yawi rebɛa tmellalin. Akka. Ɛeddat 200, 300 tmellalin i d-yettḥetil. Mbeɛd ɣer ssadaqa. D lɣaci i s-ten-d-ittaken. D lɣaci d at taddart, umbeɛd ttseddiqen akk i taddart, yuḥal d lɛid, ad d-aɣen izgaren, lɛid ameẓyan. A sidi. Lewziɛa. Lewziɛa, lewziɛa. A sidi, nniɣ-ak, yeɛni, f Remḍan, Remḍan, akka, yeɛni, ulac akka lqut-agi moderne, lmexyar ad d-yawi tamellalt, ad d-yawi tabaṭaṭit n wag lmerqa, ad terreḍ iẓidet. Aziɣ-nni d laẓ, d laẓ i yessiẓiden. I yessiẓiden akka. Laẓ-agi ḥader ad s-tenwuḍ diri-t. Yettḍurru lɛebd, meɛna yettak-as-d l'énergie. Wala qqaren-ak ṭṭebba tura, acḥal lehlakat ddwa-s d laẓ. Ilaq ad teslaẓeḍ iman-ik ad tejjiḍ. Akka, akka. D Iṛumiyen, d win qqar akken lkeffar. D ṣṣeḥ. D'ailleurs, même nekkni beddat, ammer ad nerwu mliḥ mliḥ. Ad tesɛuḍ ṭumubil, Allah, Allah, les méchouis, les rôtis, lḥut, les purées, les blanquettes, meḥsub lmwakel-nni izaden akkenni. Umbeɛd ad k-d-yini yiwen ad teččeḍ imensi. Ur tettedduḍ ara. Ad s-tiniḍ lmecwi guma di bla, ddu ad teččeḍ seksu d taga. Akka. Iqebbel ara, iqebbel ara. Ad d-yas walbeɛḍ les immigrés, ad d-yawi ṣṣebbaḍ. Ur tettaṭṭafeḍ, ad s-tiniḍ xaṭi, xaṭi, efk-it kan i win, nekki xaṭi. Mais ma txuṣṣeḍ, ma yefka-ak-d yiwen ṣṣebbaḍ, besmellah. Ma yefka-ak-d tacumist, besmellah. Ma yenna-ak-d ad teččeḍ imensi, besmellah. Ma yefka-ak-d tabwaṭ n camembert, axir ad tekka Rebbi. Kullec d lferḥ. Mi d-nebder zgelli-nni, takbur izad, ɛla ḥsab mi izad cci. Mi izad cci. Cci-nni i yerran imdanen tkebbren. Tkebbren, d ṣṣeḥ. Ṣṣeḥ. Yettsemma, bien sûr. Mi tenniḍ laẓ, lejdud-nneɣ ǧǧan tamɛayt-nni, ma tesliḍ-as tinna, win sin akken ur tett ara alma teččiḍ s tamemt. Qqim ad tellaẓeḍ, ad teččeḍ s wudi d tamemt. Aywa, ssuq waqil yesɛa ssuq f imi n tewwurt, neɣ ssuq zdat n uxxam. Zdat n uxxam. Tameṭṭut-ik ur tekkat ara alma teqqneḍ. Ḥaca teqqneḍ, akka, d lemɛani merra. D lemɛani merra. Lmeɛna, win ur iɛlim ara, almi t-id-issefhem ccix-nni. Qqim ad tellaẓeḍ, ad teččeḍ s wudi d tamemt, ça veut dire qqim ad tellaẓeḍ, ad teččeḍ bnin. Akka. Ma yella d aɣrum deg uḍajin, deg zzit, d tebṣelt, d tamemt. Akka. Sker ssuq zdat n uxxam, ssuq zdat n uxxam, ça veut dire ad txedmeḍ un moyen de transport, d aɛawdiw. D amerkub. Am wagi, welleh la caméra ɣur-s. Voilà, am wagi, ad tsekreḍ aɛawdiw, ad tsekreḍ aserdun. Ama tura ad tsekreḍ aɣyul, neɣ ad tsekreḍ, neɣ tura taneskarin n ṭunubilat, ad tsekreḍ ssuq zdat n uxxam. Zik win yesɛan aɛawdiw, min yesɛan tura la Mercedes, neɣ, bien sûr. Yuḥal qqaren imezwura, lxil i s-izemren d ttxil. Amek? D ttxil, yettsemma ilaq ad tsayseḍ. Ma tḥerṣeḍ, lxil i s-izemren d ttxil. Akka. Tasawet i s-izemren d lxil daɣenni, d aɛawdiw. Tasawet, acnu huwa, ilaq ad tettqadreḍ. Akka. Ilaq ara tettḥibbi le respect. Maca am uɣyul. Ur ẓriɣ ara aɣyul meskin, ixdem lxedma-is, yeɛni, iɛawen deg lgirrat, iɛawen mliḥ, mliḥ, akka, meɛna kkaten-d lemtel n diri s uɣyul toujours. Ur ẓriɣ ara iwacu. Atagi d tawenza i s-qqaren. Tura neqqel daɣen ar uksum. Ini-ak aksum n tedmert i s-izemren d tazmert. Akka. Le tendron. Tsemma tidmert. Tsemma d win iǧehden i tt-isessen. Parce que tesɛa le gras. Ilaq tiɣmert-ik ad tettxiṭṭir d tassemt. Ha? Umbeɛd aɣyul-agi mačči d lxedma ur ixdim ara, ixdem. Lameɛna kullec iqqen-d, kullec iqqen-d ar twenza. Tawenza-agi d acu-tt? D lmektub. D ayen iketben kan fell-ak ara iɛeddin. Akka. Aɣyul ɣas ixdem, lameɛna meḥqur. Meḥqur toujours. Akka. Ur yesɛi ara zzher. Ur yesɛi ara. Acuɣer tafunast ttḥibbin-tt akk medden? Acuɣer tferreq ayen tesɛa? Akka. Aglim-is xeddmen-t i tbarda, acciwen-is xeddmen-t i ccemma, aksum-is ičewčay, ayefki-s ittruḥu d lehdiya. C'est-à-dire, ayen i tesɛa merra i medden. Acuɣer taɣyult ur tt-ttḥibbin ara medden? Win akken arwiḍ-as ilem taɣyult. Parce que asmi ad d-tarew d mmi-s kan i yesṭeḍ, ulac un étranger. Ha? D lmeɛna merra. Rebbi ifka-yaɣ-d lemɛani, ifka-yaɣ-d d acu ara neḥfeḍ, d acu ara nehder. Yella yiwen umeslay qqaren-t daɛni, ayen i tesɛiḍ i teswiḍ. Akka. Ha? Ayen i tesɛiḍ i teswiḍ. C'est-à-dire, ma tesɛiḍ kra la retraite, neɣ tesɛiḍ kra n lewzin, neɣ tesɛiḍ kra n ttawil, lɣaci merra i k-d-qqaren ɛeslama, mselxir, ṣaḥit, yak-d-fka ifelfel tmurt, yak-d-fka. Iwacu ad tili zi s lmaṣlaḥa? Akka. Llan tura iteddu s lmaṣlaḥa. Ak-d-awi yiwet tmacahut, yeɛni f ssɛaya. Nekki timucuha d tibesṭaṭaḥ kan. Meɛna sɛant lmeɛna. Mliḥ. Sɛant ciṭuḥ ad nefhem xilla. Ṣaḥit. Illa yiwen umɣar ssufɣen-t-id akka i yiṭij. Axxam-is dagi, netta ssufɣen-t akka, iqqim akka i yiṭij, ttṣbiḥ, a sidi. Cwiṭuḥ akkagini, tettenneḍ teslit-is afrag, s imeṣleḥ. Aṣleḥ, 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 tewweḍ ar ɣur-s. Tufa-t iwsex. Xaṭer meqqer, yeɛni, teɣli-as-d akka txenzizt, ildayen, meḥsub, am akken-nni, illaci. Ad s-tesfeḍ, tɣunfa-t. Ad teǧǧ-it akkenni, atan ttqejjimen medden, ad s-qqaren atan bandunin amɣar-agi-nsen. Amek i s-texdem? Aṣubali-nni akken s imeṣleḥ-nni akken i s-texdem akka. Tagi teḍra. Ad tafeḍ dagi ur yesɛi ara, ini-as ɛuhdeɣ imeṣleḥ i iɛeddan f uxenfuc-iw, ma qqleɣ ad nseɣ deg uxxam-agi. Akka. Iceyyeɛ ar yelli-s din i ikemmel ussan yalmi yemmut. Subḥan Allah. Netta zik-nni, tella yiwen qqaren-as, nni-as li iḥebben, iḥebben i bexnunti. Ah, d awal lɛali daɣ wagi. Ah, d lmeɛna. Barakallahu fik. Allah yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Mačči sseɛɛu ara, am lqima umdan, d lqima, wacu les Européens tura ssnen les droits de l'homme. Akken yebɣu yili, lḥeqq-is ur s-t-ittekkes ḥedd. D awal lɛali, d ṣṣeḥ. Nekkni nesɛa s tayri, nettṭalay umdan s wayen yesɛa kan, d lɛaǧeb. Wah. Wwiɣ-d yiwet tmacahut f ssɛaya-agi, ma la tesliḍ-as daɣenni. Ad d-rnuɣ tamacahut-agi, ad neḥbes. Akka. Ma acu nettaẓay ara f lɣaci. Ma acu s-qqaren atan ɛemmi. Ad k-d-iniɣ attan. Winna, taẓit-ayini. Ayen i k-d-ṣewwreɣ akk akkenni, ssufɣeɣ-d zi-s tlata les vidéos. Umbeɛd les vidéos-nni ur ddin ara mliḥ, iswaleh-iyi-d yiwen, isem-is Ṭaher Ǧani, n dinna ɣur-neɣ. Ṣaḥit. Inak wellah, inak medden ur reggun ara Dda Lḥusin, inak wellah ma reggun-tt. Inak drus akken 10, inak s-d aklyan di yiwen uvidyu, ad teẓreḍ amek ara iddu. Wallah. Wellah d win i d-sdukleɣ akken 35 dqayeq, i yeddan wala widak-nni ḥebsen blokin. Ur reggun ara medden, wellah. Illa lḥaǧa, mi ara tessugteḍ zi-s, tettimsus, tella lḥaǧa, wellah, ar akken i meqqret, i tesɛu lqima. D ṣṣeḥ, ticki d lmeɛna, d tiẓudiya, d l'histoire, d bab n wawal, d bab n nnwal, d bab, ulac l'hypocrisie, ulac ṭṭmeɛ, ulac, aql-aɣ baṭel i nhedder. La kra n wass, alors, fi sabilillah kan, nettwanas medden, nettwanas iɣriben, d'abord nettsellim fell-asen, iɣriben daɣen d aḥlil. D aḥlil mliḥ, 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 mliḥ. D tin i k-d-nniɣ akkenni, ɣas rebḥen, ɣas sɛan, lameɛna d tin i k-d-nniɣ akkenni. Am win yesruḥen tagest n ddheb, yufa tin n lfeṭṭa. Ama tesruḥeḍ taddart-ik, tesruḥeḍ imawlan-ik, ur teqqimeḍ ara d baba-k d yemma-k, ur teqqimeḍ ara, ama d lferḥ, ama d lqerḥ, ama d lewziɛa, ama d timecreḍt, ama d imuḍan, aṭas i tesruḥeḍ. Mačči d iṣurdiyen kan i ddunit. Win ara iɛicen i yiman-is kan, mačči d tamɛict. Yerna la possession-agi ur texiste ara. Aql-aɣ nesɛa dderya, acḥal n sna-agi deg Fransa ur tt-neẓri ara. Atan ziɣ-nni d isem kan, isem-is yella netta ulac-it, am Ccix Lkanun. Akka? Illa yiwen ad yesɛu lbar neɣ ad yesɛu lfirma, ziɣ d lfirma-nni ara t-igren ar ccreɛ. Ma yella wayeḍ yesɛa lewzin, ziɣ d lewzin-nni ara s-d-yawin ccwal d ameqqran. Wellah, wa ḥaca win iṭṭfen abrid n Rebbi, d win imeɛnen, d win iččan talqimt n lehna. Lehna teɣleb leɣna, u lehna teḍmen tawat. Ad ččeɣ ticirit, ad gneɣ tineglit. Wamma aɣrum n nniḍ, ad ččeḍ talqimt, ad k-id-teḍfer tukimt. Ad d-rnuɣ la fin-agi-nni. Nniɣ-ak-d f ssɛaya. F yiwen dagi deg udewwar-agi-nneɣ ur yesɛi ara. Ihḍer-d akka deg lǧameɛ, ini-as: "Ammer awen-d-iniɣ ad trebḥem." Ini-as: "Ɛeddaɣ ɣer uxxam usaɣur, axxam n tuga d walim." Ini-as: "Ufiɣ tabarda, tagest, ṭṭfer, tideknin-nni, tikencin i s-teqqarem kunwi." Qqaren-as tidencin. Ini-as ččan-ten iɣerdayen. Nnan-as: "Ɛni ad txeddmeḍ i uskurmes, lehdur n'importe quoi, ad tixra winna tagini, ur tessineḍ ara ad thedreḍ, wihin wagi." Ḥecmen-t, nnan-as: "D lekdeb, teskiddibeḍ." Yessusem. Semmeḥ-iyi kan, yezmer. Ruḥ ya zman, wali ya zman, ya sidi, leḥqen-d warraw n winna deg Blida. Sɛan lewzin n lyajuṛ, a sidi, sɛan lfirma n lqaṛes, ččina, bxir i llan, amɣar-nni wwin-t ar dinna, Yeqqim abernus n luber, trois pièces, tixutam n ddheb, 4x4, Allah, Allah, Pajero, irkeb. Double phare, double carburateur, double pont, kullec a sidi, celleḥ melleḥ, serreḥ merreḥ. Iwweḍ-d ar taddart. Assalamu ɛlikum, ṣaḥa, sslama, lḥaǧ, ṣaḥit, ṣaḥit. Ibɣa ad t-itisti. Ini-as: "Allah a sidi, lɛecc i d-wwḍeɣ." Ini-as: "Ur tɛan tura lḥara taqdimt." Ini-as: "Ufiɣ tagersa, amehraz, anzel, tuzzar-nni n tfellaḥt." Ini-as: "Ččan d iɣerdayen." Dayen sus tamḍan. Nnan-as: "D ṣṣeḥ, yella wakka. Iɣerdayen n lweqt-agi-nni sɛan tuɣmas ɣer tmenčart." Barak Allahu fik. Asmi yella ẓawali, asmi yella d aẓawali, ihḍer-d tidet, ur t-sɛeddan ara. Asmi yella d amerkanti, d lekdeb yerna ɛedda. Xeddmen idrimen. Akka, ad ken-icebbeḥ Rebbi, ncallah, ad ken-iɛuzz Rebbi. Nɛad ttsellimeɣ mliḥ, mliḥ, surtout, surtout, adewwar-agi n Ferɛun, parce que xedmeɣ d yiwen, qqaren-as Ḥakim, ar 20 sna deg yiwet texxamt. Ḥakim Uɛelwac. Ḥakim Uɛelwac, Allah a sidi, d aqcic lɛali, ar xaqeɣ fell-as. Même adewwar-nni-nsen akkit, yeɛni, ssawaḍeɣ-asen sslam mliḥ, mliḥ, ttḥibbin-aɣ. Wṣlan-iyi-d akk ad ssiwḍeɣ sslam-nsen. Ṣaḥit, yella yiwen daɛni Belqasem, akken akkit aṭas i yellan. Ad ken-iǧɛel Rebbi am yizmawen, ar zdat d ṣṣifa, ar deffir rhiba. Ad ken-iǧɛel Rebbi am yitran ittcebbiḥen igenwan. Ad ken-iǧɛel Rebbi am ijeǧǧigen ittcebbiḥen igran. Ad ig Rebbi nettemyigir ḥaca deg lferḥ, ad ɣ-imneɛ Rebbi deg lquruḥ. Ar wass nniḍen, ncallah, ad d-nernu ayen i ketben. Ṣaḥit.